Hai guys, hai teman-temanku semua, bertemu kembali di Sunbri Tarot. Salam dari saya dan apa khabar semua? Semoga sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan dia ingin mulakan komunikasi. Tetapi, teman-teman, di topik readingan hari ini kita akan cuba mencari tahu siapakah dia, seseorang yang sangat ingin memulakan sebuah komunikasi duluan dengan menghubungi kamu. Tetapi disebabkan alasan-alasan yang tertentu, ada sesuatu yang mungkin menghambat keinginan di hatinya. Di topik readingan hari ini kita akan cuba menyelami penyataan dari hati si dia dan perasaannya berkenaan isu ini. Apakah di akhir nanti bakal wujud sebuah komunikasi dari pihaknya ke kamu? Okay, let's find out dan kita akan cari tahu. Teman-teman, kita teruskan sahaja ke jurnal reading hari ini dan perlu saya ingatkan bahawa bacaan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Berbijaksanalah dalam menyingkapi setiap readingan. Baik teman-teman, kita mulakan dengan menarik energi si dia dahulu. Dan kita cuba lihatkan ya, siapakah dia yang sangat ingin berkomunikasi dengan kamu ataupun memulakan sebuah komunikasi duluan, tetapi sepertinya ada sesuatu yang menghambat keinginan di hatinya. Nah, kita cuba lihatkan di sini ya, teman-teman. Siapakah orang ini? Siapakah dia? Seseorang yang sangat ingin berkomunikasi dengan kamu duluan ataupun memulakan sebuah komunikasi yang kecil, tetapi sepertinya menimbang-nimbang ya akan keinginan hatinya ini. Siapakah orang ini? Di sini ada Eight of Wands. Teman-teman, orang ini seorang yang sangat aktif, mempunyai visi misi yang sama dengan kamu. Dia merasakan buat kali pertama memandang kamu ya, dia sudah sangat jatuh cinta, sangat tertarik dengan kamu. Seperti secara otomatis merasakan persamaan dan ada ketertarikan yang tertentu dengan kamu. Seperti ketertarikan otomatis ya, melihat kamu dan begitu jatuh cinta. Orang ini sepertinya penuh dengan perencanaan ya, dan dia senantiasa merencanakan sesuatu untuk sesuatu yang jangka panjang. Tetapi saya menangkap energi pada waktu yang sama, walaupun sering direncanakan sesuatu, rencana dia sering tak jadi ya, tidak jadi seperti apa yang diinginkan. Tetapi walaupun sedemikian, dia senantiasa tidak pernah gagal ya untuk merencanakan sesuatu untuk masa depan. Nah, orang ini mungkin mempunyai visi misi yang sama dengan kamu. Dia sangat jatuh cinta dengan kamu, tetapi sepertinya orang ini tidak dapat memberikan kamu kepastian. Walaupun mungkin kamu menyudutkan ataupun bertanyakan ya penjelasan mengenai hubungan ini, bukannya dia tidak mahu menjawab. Kerana sebenarnya teman-teman ya, saya juga tidak boleh katakan yang orang ini disudutkan oleh kamu, tetapi sepertinya dia sendiri tidak tahu ya ke manakah arah tuju hubungan kalian. Nah, daripada kad yang pertama ini saja ya, sudah merangkumi segala rintangan perbezaan yang ada di antara kamu dengan dia. Di sini teman-teman, kita tidak perlu ulangi. Kamu faham sendiri ya, kondisi hubungan kamu masing-masing. Apakah ini single to single ataupun sebaliknya. Yang pasti saya juga menangkap orang ini sangat aktif ya, suka bersenam, suka berolahraga. Cuma tindakan si dia daripada hubungan ini ke kamu ya, agak sedikit seperti ada kalanya tidak jelas. Begitu teman-teman ya. Tetapi saya merasakan dari segi lifestyle ataupun gaya hidup si dia, dia ini orang yang sangat suka bersenam, sukakan kondisi di luar rumah ya, suka pergi gym, suka sesuatu yang aktif, pergerakan yang cepat, yang walaupun mungkin ya umur si dia ini sepantaran ataupun 40 tahun ke atas, dia aktif orangnya dari segi lifestyle ya. Baik teman-teman, dia juga merupakan seseorang yang saat ini sama ada komunikasi kalian semakin berkurangan, semakin hari semakin dingin, tidak seperti dulu, ataupun ada yang cuba membatasi komunikasi. Contohnya kamu sudah memblokir orang ini, ataupun dia sudah lama memblokir kamu, atau dalam proses perlahan-lahan mematikan komunikasi ini dengan kamu. Tetapi di sini saya lebih melihat ya, komunikasi dari pihak kamu sudah dikurangkan. Maka dia sedikit patah hati, kecewa dan sakit hati kerana sehinggalah detik ini teman-teman ya,
orang ini masih jatuh cinta dengan kamu. Nah, ketika kamu membatasi komunikasi dengan beliau, ya, dia merasakan komunikasi itu sangat penting. Kerana ini adalah sebuah bentuk dukungan daripada kamu. Oleh kerana dia tidak tahu menjelaskan kondisi hubungan ini dengan kamu, nah, kamu pula mungkin, ya, semakin hari semakin mengurangkan komunikasi ini dengan si dia. Nah, mengapakah saya sering menyebut komunikasi? Kerana SWOT adalah mengenai idea dan communication. Komunikasi, teman-teman, ya. Di sini ada kekecewaan kerana dia merasakan kamu membatasi komunikasi dengan dia. Kerana beberapa di antara kamu di sini tidak mahu hanya berkata-kata, kamu perlukan aksi dari orang ini. Nah, dari orang ini pula aksi yang diberikan adalah sebuah ketidakjelasan. Aksi yang tidak jelas. Kemanakah arah tuju hubungan ini? Kalian berdua juga tidak tahu. Maka ketika kamu mulai ingin berundur, membatasi komunikasi ini, teman-teman, ya, dia merasakan begitu patah hati. Seolah-olah dukungan ini ditarik balik daripada si dia. Orang ini juga sering mempunyai masalah dalaman, teman-teman. Seperti kesepian, kekecewaan yang berulang kali, kegagalan dalam hidupnya yang repeatedly, ya, seperti berulang kali berlaku, baik dalam perhubungan ataupun ke arah penghasilan dan sebagainya. Dia sering merasakan awan mendung itu sentiasa berada di atas kepalanya. Dia ingin melarikan diri, ya, daripada kondisi ini, tetapi sering dihadapkan dengan kondisi yang sama. Ada beban di hatinya, ada kesepian di hatinya, ada kekecewaan di hatinya, baik dia seorang single, baik dia seorang yang sudah mempunyai pasangan, baik dia orang baru ataupun orang lama. Dia merasakan patah hati ketika ini, teman-teman, ya, ketika tidak berkomunikasi dengan kamu dan sangat ingin memulakan komunikasi duluan. Dengan begitu eager, ya, hati yang meledak-ledak ingin memulakan komunikasi duluan, tetapi tidak tahu caranya. Teman-teman, orang ini merupakan orang yang mencintai kamu dengan tulus. Ada perasaan mencintai kamu dengan tulus, mencintai kamu seadanya. Perhubungan kalian ini merupakan satu adventure. Perhubungan cinta yang seperti berpetualangan, ya. Cinta yang begitu santai, cinta yang begitu indah, saling memahami. Tetapi orang ini sangat cenderung cuekin kamu. Sangat cenderung jikalau membalas teks itu singkat-singkat atau tidak dibalas. Dia seorang yang mencintai kamu bukan sahaja dengan tulus, tetapi dengan santai. Nah, begini, teman-teman. Dia menjalankan perhubungan ini mengikuti rentaknya, bukan mengikuti rentak kamu. Maka ketika kamu mengikuti, ya, perjalanan percintaan ini ataupun perhubungan ini dengan orang ini melelahkan kamu. Kerana dia tahu apa yang dilakukan, tetapi kamu tidak tahu, ya, ke manakah dia ingin membawa hubungan ini. Hanya dia yang tahu. Orang ini bukan saja cenderung cuekin kamu, ada kalanya bersikap seperti keanak-anakan yang mementingkan dirinya. Kamu tidak tahu ke mana arah tujuan hubungan ini. Dia tahu, tapi dia tidak lead, tidak memberitahu kamu apakah hasrat di hatinya dan sebagainya. Maka hubungan cinta ini seperti hubungan yang berpetualangan. You never knew what you're gonna get. It's seperti lagu itu, ya. Let it be, let it be. Kamu tidak tahu ke manakah ingin dibawa hubungan ini. Tetapi ketika kamu mulai membatasi komunikasi dengan dia, dia seperti seorang anak-anak yang sedang merajuk, sakit hati dan patah hati. Nah, wujudlah keinginannya untuk membuka lembaran baru dengan kamu, memulakan sebuah komunikasi duluan, tetapi tidak tahu caranya. Perasaan itu meledak-ledak, tetapi tidak tahu caranya. Teman-teman, orang ini, ya, daripada segi hati dan perasaan si dia, masih bersatu dengan kamu. Masih ada keinginan untuk bukan saja berkomunikasi, tetapi ingin bertemu. Dia merasakan kamu sering-seringan. Saya tidak tahu siapa yang membatalkan, ya, pertemuan ini. Ada saja pertemuan yang tidak jadi. Sama ada dihambat oleh pengaruh orang luar, orang lain, ataupun keadaan yang membuatkan kamu dengan dia tidak jadi bertemu. Ada keinginan untuk membuka lembaran baru, berkomunikasi dan bertemu dengan kamu, kerana perasaan ini sudah semakin hari semakin rindu. Tetapi dia tidak tahu bagaimanakah caranya. Saya menangkap energi orang ini, ya, daripada mula lagi, teman-teman, ya. Dari awal perhubungan dengan kamu sudah agak kaku. Wow, di sini ada devil, teman-teman.
Ketika keluarnya devil ini, teman-teman, saya boleh pastikan ya, hadir bersebelahan dengan Two of Cups menunjukkan perasaan yang berkekalan. Orang ini bukan saja mencintai kamu secara tulus, tetapi perasaan ini kekal. Tidak kiralah ya, sama ada dia mempunyai pasangan ataupun dia masih lagi keluar dengan lawan jenis yang lain. Ketika dia melakukan ini, meneruskan hidupnya, berkenalan dengan orang banyak, kamu tetap di hati si dia. Orang ini cenderung membuatkan perbandingan di antara kebaikan, ketulusan kamu dengan orang lain. Dia memang tidak dapat ya, jikalau tidak memperbandingkan itu, dia tidak dapat seperti go without it. Dia pasti akan membandingkan kamu kerana dia merasakan ya, begitu tergoda, tertarik dengan kamu dan ada kebaikan-kebaikan kamu yang benar-benar mengikat si dia. Orang ini cemburuan, sangat egois dan sangat posesif. Berjiwa keanak-anakan. Ketika dia ngambek dan sebagainya, dia tidak akan menunjukkan ya sisi ini kepada kamu, cenderung menampilkan sesuatu yang berbeda. Ketika dia merajuk dan sebagainya, kamu tidak akan dapat menangkap. Begitu orangnya ya. Dan saya juga merasakan orang ini ya, ketika devil hadir, jikalau mencintai seseorang itu bermati-matian, orang yang bekerja keras, sering mengutamakan kerjanya. Kerja dan orang ini seperti jikalau menyukai sesuatu itu ya, dengan cara yang berlebihan. Sama ada bekerja atau mencintai seseorang. Nah, ketika dia kecewa juga, ini berlanjutan. Kerana devil ini menunjukkan sesuatu yang jangka panjang. Jikalau contohnya teman-temannya dia merajuk, berkecil hati, emosi ini berlanjutan. Akan mengambil waktu sebelum dia kembali pulih. Begitu teman-temannya. Yang pasti orang ini sangat tertarik, sangat jatuh cinta dengan kamu. Tetapi dia benar-benar ya, ketika hadirnya devil ini juga dengan secara tidak langsung menunjukkan cinta terlarang di sini ya. Kamu faham saja ya apa maksud saya. Sudah ada Three of Swords dan kehadiran devil ini kamu faham-faham sendiri. Sama ada ini cinta yang saling single, janda atau duda, ataupun cinta yang bersegi-segi. Bottom of the deck teman-teman, Queen of Cups. Saat ini dia sangat kesepian. Walaupun mungkin kamu merasakan ya, dia mungkin berada dengan orang lain, dengan orang banyak ya, tetapi jiwanya kekosongan teman-teman. Kesepian, memikirkan kamu, merindukan kamu dan tidak tahu apa yang harus dilakukan. Dia sangat merindukan kehadiran kamu, merindukan perhatian kamu dan sebagainya. Kesepian, dia merasakan dirinya ditinggalkan. Walaupun mungkin ya, berada bersama keluarga dan orang lain, dia masih merasakan kekosongan di jiwanya. Baik teman-teman, untuk melanjutkan pembacaan hari ini, kita cuba lihatkan sedikit teman-teman. Apakah yang sedang dia rasakan ke kamu detik ini? Kemudiannya kita akan membuka satu kad untuk melihatkan ya, bagaimanakah kamu, apa yang kamu rasakan kepada si dia detik ini. Kita mulakan dengan melihatkan bagaimanakah perasaan dia ke kamu detik ini. Apakah yang sedang dia rasakan? Mengapakah dia merasakan kesepian ya? Memikirkan kamu? Dia juga merasakan begini teman-teman. Jikalau dia sudah memulai sebuah langkah mencari kamu ataupun berkomunikasi dan sebagainya, jikalau ada situasi yang seperti itu, dia merasakan dia tidak berhasil. Saya menangkap energi yang seperti itu ya. Jikalau sudah ada yang datang berkomunikasi, mencari kamu, saya menangkap energi dia patah hati kerana dia merasakan permulaan baru ini tidak berhasil. Itu untuk dia yang sudah datang mencari dan berkomunikasi dengan kamu ya. Kita akan lihatkan perasaan dia ke kamu detik ini. Tower teman-teman, benar ya. Saya sudah menangkap energi seseorang yang kesepian dari awal lagi ya. Queen of Cups menunjukkan kehilangan seseorang ya. Nah di sini dengan kehadiran Tower ini menguatkan lagi ya apa yang sudah saya terapkan tadi. Dia merasakan seperti kamu menghindari dia dan dia terpaksa memilih untuk bersendirian supaya tidak terlihat mengharapkan kamu. Orang ini teman-teman ya sedang kesepian. Ada angka 19 di sini, angka 10, angka 1, 28, angka 2, angka 8. Nah, di sini teman-teman, angka 19 yang paling kuat. Sama ada ini ulang tahun kamu, tarikh-tarikh tertentu untuk kamu, atau si dia. Mungkin tarikh ulang tahun si dia. Kerana ada angka 19 di tower ini. Teman-teman, ini menguatkan lagi the devil ya. Seseorang yang sangat egois, cemburuan,
posesif dan ingin memiliki kamu. Nah, orang ini teman-teman sangat suka menyendiri, tetapi sangat takutkan kesepian. Ini sangat synchronize ya, sangat sinkron dengan Queen of Cups. Ketika ini apa yang dia rasakan secara mudah? Kesepian. Kesepian, merasakan dirinya ditinggalkan. Saya menangkap energi yang seperti itu. Kita lihatkan pula apa yang sedang kamu rasakan ke dia detik ini. Fish. Baik teman-teman, pada kamu teman-teman ya, orang ini masih sangat berharga di mata kamu. Tetapi kamu juga sangat me-value ya orang ini dalam hidup kamu. Tetapi kerana kondisi yang seperti ini, kamu sudah agak santai dan mandiri. Mandiri dalam perhubungan. Maksudnya biarkan saja apa yang ingin dia lakukan, bagaimana dia ingin menggerak ya hubungan ini, kamu santai saja. Bagi kamu lebih baik memfokuskan kepada diri kamu, memfokuskan kepada apa yang lebih penting seperti pekerjaan, keluarga dan sebagainya. Dan pada waktu yang sama, kamu seperti perlahan-lahan ya. It's either ada dua energi di sini. Sama ada kamu bergerak dengan santai, swimming ya, berenang ke arah si dia, ataupun berenang away from this person. Ada dua energi. Ini terpulang kepada kondisi hubungan kamu masing-masing. Apakah kamu bergerak ke arah dia atau secara perlahan-lahan bergerak dengan cara yang mandiri? Nah, di sini teman-teman, kamu sangat meng-value orang ini. Kerana walaupun hubungan ini begini, orang yang tidak jelas, cenderung menyendiri ya, bersikap cuekin kamu dan sebagainya, kamu tetap menghargai dia. Tetapi kamu lebih mandiri, lebih seperti berpasrah dan biarkan saja ia seperti ini. Begitu teman-teman ya. Dan mengikut alam semesta, bakal akan ada pencerahan buat diri kamu. Nah, di sini Leo kuat teman-teman ya. Leo, Aries, Sagittarius sangat kuat dalam pembacaan hari ini. Aquarius, Capricorn juga sangat kuat dan Libra. Di sini dengan kehadiran Leo ataupun Sun ini menunjukkan bakal ada pencerahan. Nah, teman-teman mungkin orang ini sudah berkomunikasi dengan kamu, datang mencari kamu, tetapi hasilnya tidak setaraf dengan keinginan di hatinya, maka mungkin ya akan ada pencerahan buat kamu di bulan Ogos ya, mungkin lewat bulan Julai teman-teman ya, ataupun Ogos nanti, mungkin akan ada pencerahan ataupun solusi terhadap permasalahan ini. Orang yang sudah lama memblokir, pergi menghilang, kita aminkan sahaja jika kamu masih mengharapkan dia. Bakal ada pencerahan, solusi dan komunikasi daripada pihak dia paling cepat di akhir bulan Julai ya, to Ogos nanti, bulan Ogos nanti. Kita nantikan sahaja jikalau kamu masih mengharapkan orang ini. Tetapi jikalau kamu sudah tidak mengharapkan dia, mungkin akan ada pencerahan ya buat kamu dan si dia ini. Mungkin penjelasan terhadap hubungan ini di bulan Ogos. Late Juli, akhir Juli ke Agustus ya, bulan Ogos. Julai to Ogos. Nah, teman-teman kita akan lihatkan. Apakah yang mendorong si dia sehingga perlu menimbang-nimbang sebelum menghubungi kamu? Apakah yang menghambat keinginan dia untuk berkomunikasi dengan kamu ketika mengambilkan handphone itu? Seperti tidak pasti ya. Nah, orang ini jangan lupa teman-teman, dia seorang yang egois, cenderung ingin dikejar tetapi tidak mahu menunjukkan sikap dia yang ingin mengejar kamu. Ketika dia membatalkan hasrat ini untuk mengejar kamu kerana terlalu ego, dia patah hati. Nah, di sini ada penglibatan ya pihak lain. Baik teman-teman, kita lihatkan lagi selain daripada cinta yang bersegi dan sebagainya, apakah yang menghambat keinginan hatinya untuk berkomunikasi dengan kamu? Nah, kita cuba lihatkan. Apakah hambatan-hambatan ataupun alasan-alasan yang dia miliki untuk menahan tidak berkomunikasi dengan kamu walaupun sangat ingin ya berkomunikasi dengan kamu? Kita buka semua kad ini sahaja dan saya akan bacakan. Di sini ada acceptance. Energi pertama menunjukkan ya, jikalau ada hambatan cinta dalam hubungan ini seperti perbezaan agama, status, kebudayaan, suku, kas dan sebagainya, orang ini sudah menerima seadanya. Apa yang menghambat dia untuk berkomunikasi dengan kamu ataupun sedikit lewat ya, mungkin hanya akan berkomunikasi dengan kamu di bulan Agustus ataupun akhir Juli nanti adalah kerana dia menerima keadaan seadanya. Dia menghormati ketika kamu menghindar, dia menghormati keputusan kamu untuk mengurangkan komunikasi. Seperti itu ya. Menerima seadanya.
Di sini ada change. Dia juga turut menerima perubahan yang kamu berikan. Walaupun mungkin agak berat ya, sedih dan kecewa, terpaksa menerima. Begitu teman-teman ya. Saya juga merasakan perubahan kamu ini teman-teman ya, membuatkan dia berubah. Berfikir sama ada dia benar-benar harus menerima kenyataan ini yang kamu ingin move on, ataupun apakah keadaan ini akan kekal seperti ini untuk suatu jangka waktu yang panjang. Nah, dia penasaran, dia memikirkan ini, tetapi agak sukar ya untuk move on, untuk let go kamu. Sedih ketika dia harus memikirkan ke arah ini. Sebenarnya teman-teman ya, apa yang tidak kita ketahui ya, orang yang memblokir kita. Cuba kamu tanyakan soalan ini dengan jujur. Mungkin kamu harus melihat dalam cermin ya. Seolah-olah kamu bercakap dengan diri kamu sendiri. Jikalau kamu benar-benar merasa runsing, kamu merasakan tidak ada orang yang memahami emosi kamu, berhadapan dengan cermin dan berbual dengan diri kamu sendiri, ya kedengaran seperti orang gila. Tetapi this is not crazy guys. Jikalau kamu bersendirian contohnya, ataupun mungkin kamu merasakan sukar untuk mempercayai bestie, buddies kamu, kamu ingin berbual dengan diri kamu, go ahead. Bertanyakan dengan diri kamu, apakah benar orang yang memblokir, pergi meninggalkan kamu ini membenci kamu? Jawab soalan itu. Jikalau jawapan yang pertama datang ke fikiran ataupun di hati kamu, di intuisi kamu, berkatakan benar, orang ini benar-benar ingin beredar ya, maka embrace, terima kenyataan itu. Jikalau jawapan pertama yang hadir adalah dia terpaksa memblokir, pergi meninggalkan kerana dia sangat mencintai kamu, jikalau itu jawapan yang pertama hadir di hati dan benak kamu, maka embrace, terima seadanya. Sebenarnya teman-teman ya, jawapan itu berada di tangan kamu, sudah ada di hati kamu. Tetapi kita manusia ya, secara alami dan natural ada pride. Pride ini apa? Saya juga ada pride teman-teman ya, harga diri. Nah, ini terpulang sama ada harga diri itu dikontrol atau tidak. Ada kalanya too prideful. Too prideful itu apa? Terlalu mementingkan ego kita masing-masing. Kita tidak mahu mendengarkan kenyataan itu dari alam semesta. Ketika kamu memandang cermin, mendapatkan jawapan yang pertama, itu adalah jawapannya. Tetapi sebagai manusia, apa yang kita lakukan? Kita menafikan. Kita bukan sahaja menafikan jawapan yang pertama hadir di benak kita, kita juga turut menafikan kenyataan daripada seorang tarot reader yang melakukan pembacaan peribadi buat kamu. Nah, seorang tarot reader itu hanya akan membacakan daripada kad-kad ini, teman-teman. Apa yang keluar daripada kartu-kartu ini, sama ada baik atau buruk, harus diutarakan. Tidak ada yang lainnya. Tetapi kita manusia ya, ada kalanya kita tidak mahu mendengar sesuatu yang tidak sesuai dengan harapan kita. Itu masalahnya. Nah, di sini teman-teman, it's okay. Saya sangat memahami. Kita manusia teman-teman. Jikalau saya mengharapkan sesuatu ya, saya juga mungkin akan mengalami kesulitan untuk menerima jawapan yang pertama hadir ya di benak saya. But at the end of the day, di akhir hari itu teman-teman, kita harus menerima, belajar menerima seadanya. Kad pertama yang terbuka ini adalah acceptance, penerimaan. Di sini pride teman-teman ya, kerana menjaga keegoan masing-masing, harga diri masing-masing, bersikap tidak mahu menerima jawapan pertama yang hadir di intuisi dan benak kamu, ini menyukarkan kondisi. Nah, kamu boleh bertukar ya, membuat personal reading dengan 10 tarot reader sekalipun, ini tidak akan membantu kamu. Jawapan pertama yang hadir di benak dan di hati kamu, itulah jawapannya. Jikalau kamu merasakan kamu bersendirian, tidak ada orang pun di dunia ini yang memahami kamu, tidak ada keluarga terdekat ataupun mungkin banyak orang di sekeliling kamu seperti bestie, buddies kamu ya, tetapi tidak ada orang yang memahami kamu. Lihatkan diri kamu di dalam cermin, bertanyakan soalan ini. Apakah dia yang pergi memblokir, dia yang memilih yang lainnya sama ada pekerjaan ataupun orang lain, benar-benar membenci dan pergi meninggalkan kamu atas alasan ini? Kamu akan dapat jawapan itu. Kerana semua kita teman-teman dilahirkan dengan intuition. Sama ada kamu mengasah bakat ini ataupun tidak. Ini saranan saya kepada kamu ya. Baik teman-teman, di sini ada happiness. Teman-teman, orang ini juga turut memikirkan kebahagiaan kamu. Nah, mengapakah kebahagiaan dipertikaikan di sini? Jikalau ini cinta terlarang, hubungan yang tidak memungkinkan. Contoh yang paling mudah, kamu ada pasangan ataupun dia yang ada pasangan. Contoh teman-teman, dia menyedari ya,
Jikalau dia memulakan komunikasi duluan contohnya, ini secara tidak langsung akan memberikan kamu sebuah harapan, seperti membuka jalan. Nah, ketika hubungan ini bakal tidak memungkinkan, ini hanya akan menyakitkan kamu dan dia ke depannya nanti. Demi memikirkan harga diri, kebahagiaan, dia menimbang-nimbang untuk memulakan sebuah komunikasi duluan. Ketika kamu mungkin memikirkan kebahagiaan sesaat, lakukan sekarang. Telefon saya, chatting dengan saya saat ini. Dia tidak berfikir seperti itu. Dia lebih memikirkan perencanaan masa depan. Apa yang dia berikan kepada kamu? Tawaran cinta, memulakan sebuah komunikasi duluan dan kemudiannya mengecewakan kamu and walk away from you ketika hati kamu bersatu dan sudah melekat dengan si dia. Nah, ini sesuatu yang tidak mahu dia lakukan. Ini sebuah cerita, teman-teman. Kerana orang ini merencanakan sesuatu untuk jangka waktu yang panjang. Jikalau dia memberikan kamu harapan palsu, ini bakal menyakitkan kamu. Ketika hati kamu sudah disakiti, dia terpaksa cuekin kamu. Kamu masih mempunyai penyatuan hati dengan si dia, cinta yang terikat. Nah, apa yang terjadi ke depannya? Kekecewaan. Maka semua ini harus dia rubah. Perubahan, change. Menimbang-nimbang, menerima perubahan ini, menjaga harga dirinya, jaim, menimbang-nimbang akan kebahagiaan masing-masing. Orang ini sepertinya melihatkan kepada pelbagai sudut. Nah, dengan keputusan seperti ini, membuatkan keinginan di hatinya terhambat untuk memulakan sebuah komunikasi duluan. Pasti beberapa di antara kamu mengatakan, kenapa kak? Kamu ni seorang tarot reader yang banyak betul ngomongnya. Ya, saya memang begitu. Jikalau tidak banyak ngomongnya, kamu tidak akan faham. Ini perlu difahami dahulu. Maka saya tidak kisah teman-teman, jikalau ada yang marah di kolom komentar, banyak sangat ngomongnya, tidak ada apa yang dapat saya lakukan. Kerana saya sentiasa membaca menggunakan I read it from my heart. Begitu teman-teman Kalau ini penting perlu diterapkan. Abundance. Saya juga merasakan orang ini seperti mengizinkan kamu mengejar cita-cita, mengejar keberkahan, mengekalkan kebahagiaan hidup kamu jikalau kamu sudah ada pasangan. Dan sementara itu saya juga menangkap seperti dia tidak yakin untuk memiliki dan mengejar kamu kerana kondisi keuangannya, kebahagiaannya itu belum pulih. Dia terpaksa jaim teman-teman kerana mewujudkan kebahagiaan itu perlu ada keberkahan yang nyata, kestabilan keuangan yang nyata. Nah, di sini saya tidak menutup kemungkinan orang ini sudah mapan. Nah, kamu pasti akan bertanya, Kak, jikalau dia sudah mapan, dia tidak akan mengejar kekayaan. Mungkin ini lebih ke arah kamu. Mungkin ada sesuatu yang berkaitan dengan kerja, kebahagiaan, keuangan, keberkahan keluarga kamu yang membuatkan dia terhambat untuk tidak memulakan komunikasi duluan. Tetapi saya ada menangkap sedikit energi yang beberapa di antara dia sudah pun bergerak mungkin sudah berkomunikasi, sudah mencari kamu, tetapi apa yang berlaku itu tidak sesuai dengan harapan dia. Nah, begitu, kamu perlu bijaksana ketika mendengarkan bacaan umum ini yang menarik banyak energi orang. Ketika menarik banyak energi orang, maka pelbagai senario kamu dengan orang lain mungkin tidak sama, tidak serupa. Jangan cuba cocokin energi ini jikalau benar-benar tidak resonate dengan kondisi kamu. Nah, ada yang bertanya di kolom komentar, tetapi Kak, bacaan ini bukan untuk saya, tidak resonate. Nah, jikalau tidak resonate, maksudnya bacaan ini bukan untuk kamu. Terima seadanya. Bukan setiap pembacaan itu akan resonate dengan kamu. Jikalau tidak resonate, anggap saja sama ada video ini sudah menghabiskan waktu kamu ataupun sebatas hiburan. Begitu teman-teman. Jikalau kamu merasakan ada energi, sesuatu yang dapat kamu manfaatkan, nah, learn from that. Maka bersikap terbuka open-minded ketika mendengarkan sebuah readingan. Kita lihat lagi teman-teman ini penting untuk kamu teman-teman. Apakah lagi yang menghambat si dia? Envy. Nah, sudah saya sebutkan tadi, orang ini sangat cemburuan, seperti seorang anak-anak yang kecil, kuat cemburunya teman-teman. Perkara yang kecil-kecil pun dia akan cemburu. Ketika mungkin kamu berbual dengan lawan jenis yang lain, mungkin orang itu cousin, ada pertalian darah seperti sanak saudara tetapi berlawan jenis mungkin itu pun dia akan cemburu. Jikalau kamu
Janji teman-teman, jikalau kamu rapat ya dengan lawan jenis yang lain, sama ada sanak saudara, ada ikatan darah ataupun tidak, dia pasti cemburu. Dia ingin kamu berikan perhatian penuh kamu kepada dia. Dia tidak mahu kamu memberikan kasih sayang kamu kepada orang lain. Nah, ini the devil ini. Tetapi orang ini saya tidak dapat tepiskan ya. Energi seseorang yang mencintai kamu secara tulus. Ada kepolosan daripada si dia yang mencintai kamu secara tulus. Put it this way teman-teman. Apa pun yang telah berlaku saat ini dengan kondisi hubungan kamu, saya boleh pastikan orang ini pernah mencintai kamu secara tulus. Jelas ya? Blame. Teman-teman di sini ya, selain daripada cemburu dan tidak menghubungi kamu, jealous ya, dia juga menyalahkan dirinya. Dia merasakan sesuatu yang terbaik itu harus diberikan kepada kamu, tetapi tidak diberikan. Maka dia seperti menyalahkan dirinya kerana banyak situasi seperti salah faham yang wujud ya. Saya menangkap ada salah faham yang kecil, tetapi tercetus menjadi salah faham yang besar, sehingga menyebabkan kamu merasa benar-benar tidak faham akan si the fool ini, dan dia merasakan seperti semua ini tercetus kerana kesilapan si dia. Baik teman-teman, kita lihatkan pula, saya akan gunakan tarot deck yang sama. Apakah yang dia begitu ingin komunikasikan ke kamu jikalau dia berjaya melawan ya kekacauan fikiran dan di hatinya detik ini? Contohnya, jikalau dia dapat membatasi, merentasi ya segala penghambat-penghambat ini secara logikanya, acceptance, penerimaan, perubahan, jaim ya, menjaga harga diri, kebahagiaan, keberkahan, cemburu. Jikalau dia dapat membatasi ini semua, apakah yang ingin dia komunikasikan dengan kamu? Yang pasti teman-teman ya, saya dapat menangkap energi ya, orang ini ingin didengarkan. Dia merasakan sudah lama kamu menjauh dan tidak mendengarkan si dia. Dan dia sangat merindui momen seperti itu. Seseorang yang benar-benar mendengarkan segala kata-katanya. Sama ada kata-kata itu penting ataupun tidak, kamu pendengar yang baik. Dan dia merindukan seseorang yang benar-benar mendengarkannya. Saya menangkap energi itu ya. Baik teman-teman, kita lihatkan lagi. Dia yang sangat ingin memulakan komunikasi dengan kamu, tetapi kita dengarkan penyataan hati dan perasaannya ketika dia tidak berkomunikasi dengan kamu. Apakah sesuatu yang paling dalam yang sebenarnya ingin dia utarakan ke kamu? Nah, energi ini sering berubah-ubah, maka saya sering akan melakukan tema ini mengikuti perubahan. Kerana energi kad-kad ini juga sering berubah-ubah teman-teman ya. Kehidupan seharian kita juga hari ini dan keesokannya tidak sama ya. You will never know what change. So kita akan melihatkan penyataan daripada hati dan perasaannya ketika tidak berkomunikasi. Apakah yang ingin dia sampaikan detik ini kepada kamu? Fokus teman-teman. Saya tidak tahu ya, gaya tarot reader yang lain semuanya betul terpulang kepada tarot reader itu. Tetapi dengan saya, I need your focus. Nah, apatah lagi ini pembacaan umum yang menarik energi orang banyak. Siapa yang fokus, maka energi itu yang akan ditarik. Di sini ada justice. Teman-teman, orang ini memang seseorang yang penuh dengan pertimbangan ya. Dia memang seorang yang penuh dengan pertimbangan, seorang yang sangat adil dan saksama. Dia mahu melayan kamu dengan baik seperti mana dia melayan orang di sekelilingnya. Saya merasakan teman-teman ya, ada satu kejelasan yang ingin dia jelaskan kepada kamu supaya keadaan ini diperbaiki. Contohnya, jikalau ada salah faham yang sudah diperbesarkan ya, dia ingin memperbaharui, memperbaiki kondisi ini dengan menjelaskan sesuatu kepada kamu. Teman-teman, di sini ya, saya merasakan orang ini banyak menutupi ya rahasia daripada kamu. Beberapa di antara kamu mungkin sudah mengetahui rahasia ini daripada keluarganya, rakan-rakannya, ataupun mungkin sanak saudaranya yang kamu kenali. Nah, ketika dia menutupi rahasia ini ya, dia merasakan kamu mendengarkan ini daripada mulut orang lain. Maka dia perlu memulakan komunikasi ini untuk memperbetulkan situasi agar kamu tidak salah faham. Nah, saya menangkap sedikit energi yang seperti itu. Orang ini teman-teman ya, jikalau dia tidak memperbetulkan kondisi ini, dia takut kehilangan kamu.
ada perasaan sangat insecure. Dia takut kehilangan kamu. Jikalau dia seorang yang sangat mapan, yang mementingkan jabatan kedudukan dia masih takut kehilangan kamu. Saat ini di kesepian, ketika hadirnya the moon ini teman-temannya, bersebelahan dengan justice, ini terang-terangan menunjukkan kerinduan daripada hatinya untuk kamu yang sudah tidak dapat ditahankan, seperti the devil. Nah, di sini paling kuat ya, major arcana di sini teman-temannya. Untuk pengetahuan kamu, saya tangkap yang kuat saja ya. Sagittarius, Libra, Aquarius, Cancer, Capricorn, Libra 2 kali ya, and Pisces. Itu paling kuat setakat ini, dan Leo teman-teman. Ini yang paling kuat. Nah, saya merasakan ada kerinduan yang perlu dia kedepankan. Seperti orang ini tidak mahu lagi menyembunyikan rasa rindu dia kepada kamu. Maka dia ingin memperjelaskan segala salah faham yang wujud di antara kamu dengan dia. Saya juga menangkap ya, ketika moon ini hadir bersebelahan dengan justice, menunjukkan orang yang tertutup ini sudah mulai mempercayai kamu teman-teman. Ketika kamu sudah menghindar, mungkin ada yang membatasi komunikasi atau dia memblokir kamu. Ketika berjalannya situasi seperti ini, dia secara perlahan-lahan ya berprogres, membuka hatinya untuk kamu, mulai merasakan kamulah orang yang boleh dipercayai. Nah, mengapakah dia memblokir atau kamu memblokir dia? Ketika dia mulai ingin terbuka, segala yang dia tutupi selama ini ya, rahasianya dan sebagainya, dia seperti sudah mulai mempercayai kamu. Ketika menimbang-nimbang ya, kondisi perhubungan ini mungkin sudah lama berjalan ya, mungkin dalam 1-2 tahun dan ke atas, atau mungkin jauh lebih lama dari ini, dia sudah mulai wujudlah sebuah kepercayaan dari hatinya untuk bersikap terbuka, mulai mempercayai kamu. Itu yang saya tangkap dengan kuat hari ini ya. Nah, ini yang ingin dia utarakan melalui sebuah komunikasi. Banyak yang ingin dia curhat, banyak yang ingin dia bukakan secara nyata, secara jelas, agar semua kesalahfahaman ini dapat disingkirkan atau dihapuskan sama sekali. Nah, ini tujuan dia, ingin berkomunikasi dengan kamu. Nah, ini yang saya tangkap daripada 2 major arcana ini ya, justice bersebelahan dengan moon. Kita lihat lagi teman-teman. Saya harap kamu bersabar ya. 4 of Swords. Sebenarnya teman-teman ya, ketika membuat sebuah readingan, saya juga anxious, penasaran, saya juga kepo, jikalau boleh ingin cepat-cepat. Tetapi kita tidak mahu terlepas pandang perkara-perkara yang penting ya. Di sini ada Knight of Cups. Wow, the Tower. Sesuatu yang berlaku dengan secara mendadak ya. And the Hermit. Banyak major arcana hari ini teman-teman. Nah, daripada kehadiran banyak terbukanya major arcana ini, memberikan saya gambaran seperti the devil. Major arcana ataupun rahasia terbesar, misteri terbesar yang terungkap di sini, daripada segi penyataan hati dan perasaannya ya, saya boleh pastikan sama ada hubungan ini memungkinkan ataupun tidak. Orang ini bukan saja mencintai kamu dengan tulus, tetapi ada keinginan untuk memiliki dan melanjutkan hubungan ini sebagai hubungan yang jangka panjang. Tetapi terlalu banyak pertimbangan ya, yang perlu dipertimbangkan. Sesuatu yang perlu dipertimbangkan untuk jangka panjang juga. Nah, di sini teman-teman, apakah lagi yang ingin dia putarkan atau utarakan kepada kamu? Dia ingin memberitahu kamu dalam kelelahan, kepenatan minda dia, sehingga tidak dapat tidur malam. Dalam kejenuhannya, dia masih memikirkan kamu. Dia takut ditinggalkan kesepian, takut kehilangan kamu, dan takut jikalau kamu sudah tidak memperdulikan dirinya, kerana dia begitu bangga dan ego ya, menghindar dari kamu. Orang ini cenderung cuekin, cenderung menghindar dari kamu, seperti the Hermit ini. Kehadiran Virgo memperkuatkan lagi Aries. Selain daripada yang sudah saya bacakan tadi ya, Aries dan Virgo sangat kuat juga di sini. Teman-teman, orang ini sengaja menghindar dari kamu ada kalanya ketika perasaan dia kepada kamu mulai menguat. Ketika perasaan dari pihak dia semakin hari semakin kuat, dia cenderung kabur. Kerana dia tidak tahu bagaimana untuk memproses, mengendali perasaan ini. Dia takut di hujung-hujung nanti bakal ditinggalkan sendirian
dikecewakan seperti sebelum ini. Hujung-hujungnya, dia tidak dapat apa-apa dan dikecewakan seperti The Tower. Orang ini sudah banyak kali hancur ya, dari segi perhubungan dan kehidupan. Sudah banyak kali dikecewakan. Maka teman-teman, daripada segi komunikasi teman-teman ya, apa yang ingin dia beritahu kamu sebenarnya, dia tidak mahu ditinggalkan seorang diri. Dia masih ingin mendapatkan penawaran ya, cinta, perhatian kamu, dan dia masih ingin menawarkan sesuatu di dalam hidup kamu. Orang ini masih ingin datang dan pergi. Kerana hati kalian ini masih bersatu. Dalam kejenuhan dia masih memikirkan kamu. Nah, ada kalanya mungkin dia cenderung menarik diri ya, kerana ingin merenungkan seperti introspeksi diri. Dia ingin menjernihkan fikiran dia, supaya apa yang dilakukan ke depannya nanti tidak mengecewakan kamu. Mungkin akan berjalan bersesuaian dengan harapan kamu. Kini dia seperti mencari jalan pulang teman-teman ya. Saya merasakan orang ini mempunyai kematangan emosi yang sangat baik. Dan saya boleh pastikan ya, orang ini sangat menyayangi kamu. Dia sudah bersedia ya, dengan kehadiran Five of Pentacles ini, dia sudah bersedia ke arah jikalau kamu sudah benar-benar ingin move on. Dia ingin kamu tahu yang dia menyedari hakikat ini dan dia memahami kehendak kamu. Dia menghormati jikalau kamu sudah ingin pergi meninggalkan dia. Tetapi dia merasakan dia begitu dikecewakan, ditinggalkan bersendirian ketika saat keuangan beberapa di antara dia ini ya, mempunyai keuangan yang tidak ataupun pembaikan dari segi keuangan yang tidak kunjung datang. Sering berputar-putar balik-balik di situ sahaja. Ketika ada penghasilan, input dan output itu selaras. Ada yang masuk, pasti ada yang keluar. Kena kerja kembali untuk mendapatkan uang yang lebih. Ketika dia bersendirian tidak mempunyai keuangan, dia perlu mencari jalan teman-teman. Jikalau tidak, dia kehancuran ya. Kerana kestabilan itu sangat penting. Jikalau dia seorang yang mapan, dia perlu mengekalkan kekayaannya. Siapa kata orang kaya tidak ada kerisauan? Orang kaya perlu memikirkan bagaimana untuk mengekalkan kondisi keuangannya sehingga mereka tidak dapat tidur malam. Sementara yang fakir miskin pula tidak perlu merisaukan ke arah itu. Tidak perlu merisaukan siapa yang bakal datang mencuri dan mengambil uang mereka. Orang miskin dan orang kaya juga mempunyai headache yang sama. Jikalau kaya juga pening, bikin pusing. Jikalau miskin yang pas-pasan seperti saya ini juga akan bikin pusing. Bagaimana untuk mendapatkan penghasilan ke depannya? Ketulusan itu penting. Kemudian fikirkan ya bagaimana untuk mencari uang. Di sini teman-teman ya, beberapa di antara dia, bukan semua ya, ada yang mapan di sini. Merasakan jikalau, katakanlah dia orang yang mapan. Dia merasakan jikalau kamu sudah bersedia untuk pergi meninggalkan, dia menghormati decision ini. Tetapi dia menghormatinya dengan cara patah hati ya. Dikecewakan, sedih kerana kamu memilih untuk pergi meninggalkan. Jikalau dia orang yang pas-pasan seperti saya, sederhana dan sebagainya, dia merasakan dia perlu membaik pulihkan kondisi keuangannya yang turut merunsingkan dia saat ini. Tidak ada kestabilan ini tidak memberikan dia confident, keyakinan untuk mengejar kamu. Maka orang ini datang dan pergi, walaupun datang dan pergi dalam kondisi fizikal, hatinya masih bersatu dengan kamu, malahan ada kemelekatan dengan kamu di sini. Jelas teman-teman ya? Kita lihatkan lagi. Nah, ada Six of Pentacles dan juga kamu mendapat Leo ya, Sun ini 2 kali. Seperti kad ini teman-teman ya. Bakal akan ada pencerahan buat kalian ya. Hubungan kamu akan ada pengadilan, kejelasan ya. Seperti kartu Justice tadi. Mungkin di akhir bulan Juli ataupun Agustus, bulan Ogos. Di sini Leo, Virgo sangat kuat ya. Aries juga hadir 2 kali ya teman-teman ya. Sagittarius dan sebagainya. Di sini teman-teman, beberapa di antara kamu ya, ini hubungan yang berbagi cinta. Ataupun mungkin ada kehadiran 2-3 orang di dalam fikiran kamu, ataupun orang ini berdiri dengan 2-3 orang sekaligus. Masih menimbang-nimbang siapa yang bakal terpilih. Begitu teman-teman ya. Baik, saya sudah menerangkan apa yang ingin dia komunikasikan dengan kamu ya. Kejenuhan dia walaupun keheningan dia tetap memikirkan kamu. Ada kalanya dia mungkin menghindar kerana dia kelelahan. Tapi itu tidak bermaksud dia tidak mencintai kamu. Ada kalanya teman-teman, we all need our space. Kita semua memerlukan ruang teman-teman untuk bernafas. Begitu juga dengan dia. Tetapi saya melihatkan bakal ada keterbukaan ya daripada dia untuk mencari jalan pulangnya ke kamu, mencari solusi dan bertanggungjawab.
orang yang tidak bertanggungjawab dengan kamu sebelum ini, tidak mahu hanya sekadar memberikan kamu komunikasi, tetapi tidak ada tanggungjawab di belakangnya. Dia ingin memberitahu kamu, bukan memberikan kamu harapan yang palsu dan turut bertanggungjawab selaras dengan apa yang dia komunikasikan kepada kamu. Jikalau tidak, dia tahu teman-teman, kehancuran. Dia tidak mahu menawarkan sesuatu yang tidak pasti kepada kamu. Dia masih ingin menawarkan sesuatu walaupun beberapa di antara kamu sudah memberikan perubahan yang begitu mendadak ya kepada si dia saat ini dengan pergi menghindar. Saya juga menangkap energi itu. Baik teman-teman, kita lihatkan ya. Sebelum dia kembali berkomunikasi dengan kamu, pesanan-pesanan apakah yang dia sangat ingin titipkan ke kamu detik ini? Kita lihatkan pesanan-pesanan ataupun penyataan daripada hati dan perasaannya. Sama ada sudah dikomunikasikan ataupun belum ya, atau mungkin akan berlaku di akhir bulan Juli ataupun Agustus nanti. Kita lihatkan penyataan daripada hati dan perasaannya si dia melalui pembacaan hari ini. Mungkin ada beberapa perkara ya yang ingin dia titipkan kepada kamu melalui readingan hari ini. Wow, you are sexy in my eyes. Teman-teman, orang ini seperti the devil ini ya, dia sangat tergoda dengan kamu dan dia masih merasakan kamu ini seorang yang sangat menawan ya. Sama ada kamu seorang lelaki ataupun perempuan, kamu ini seorang yang sangat menawan ya. Dia seperti sangat tertarik dengan kamu dan masih tertarik dengan kamu. Kita lihat lagi. I'm healing. Nah, jika dia mungkin ya tidak menjawab textingan kamu ataupun tidak berkomunikasi, banyak mendiamkan, agak pasif ya, dia sedang kehancuran teman-teman dan memerlukan healing, introspeksi diri. Ada banyak internal problem si dia yang tidak dapat kamu lihat kerana orang ini ada energy the moon, banyak merahasiakan segala sesuatu dari kamu. Maka dia tidak ceritakan kepada kamu dan ke depannya nanti ya, saya juga dapat menangkap ketika ini dia sudah mulai terbuka. I'm secretly obsessed with you. Begitu sinkronnya, orang yang cemburu, posesif, tergoda akan diri kamu. You are sexy in my eyes. Orang ini sedang healing and secretly obsessed with you. Sebenarnya secara rahasia, dia sangat terobsesi dengan kamu secara besar-besaran. Tetapi yang ditampilkan bukan begitu ya. Maka kamu tidak dapat menangkap yang orang ini mempunyai obsesi yang besar akan diri kamu. Kita lihatkan lagi. All I really want is to see you again. Sudah saya tangkap di awal lagi ya. Bukan saja ingin berkomunikasi, tetapi ingin membuka lembaran baru dan bertemu dengan kamu. Dia merasakan sudah lama tidak bertemu dengan kamu, teman-teman. Ingin melihatkan wajah kamu, melihat mata kamu, hidung kamu, telinga kamu, bibir kamu. Ingin melihatkan kamu secara nyata. So when can I see you again? All I really want is to see you again. Segala-gala yang dia inginkan detik ini adalah hanya ingin bertemu dengan kamu. Nah, orang ini mungkin cenderung ya, lalu depan rumah, mencari celah ya dari kejauhan. Jikalau dapat memantau kamu dari kejauhan, dia akan melakukan itu. Curi-curi pandang, curi-curi melihat, atau mungkin ya akan ada yang menggunakan binoculars ya. Saya bergurau teman-teman untuk memantau kamu ya. I think about you every morning. Wow, perkara pertama yang hadir ya di minda si dia ini, ketika waktu pagi membuka matanya, kamu yang akan difikirkan dahulu. I think about you every morning. Saya menangkap energi kamu orang yang pertama hadir di fikiran dan hatinya si dia ketika dia bangun pagi. Ataupun jikalau dia kerja malam, dia pulang di waktu pagi, ingin melelapkan matanya di waktu pagi, dia akan memikirkan kamu. Sama ada kamu perhentian terakhir ataupun perhentian pertama ketika dia bangun di waktu pagi. Begitu teman-teman ya. Kita lihat lagi. Nah, orang ini memikirkan kamu. I need you to need me. Wow, I need you to need me like I need you. Saya memerlukan kamu untuk memerlukan saya seperti mana saya memerlukan kamu. Nah, ini menyebut perkataan memerlukan. Bukan mahu teman-teman ya. Kemahuan dan sesuatu yang kita perlukan, it's two different things you guys. This is not about what he or she wants, but what he or she needs. Dia memerlukan kamu. Bukan mahukan kamu, tetapi menginginkan kamu. Dan dia sangat menginginkan kamu dan mengharapkan yang kamu akan menginginkan dia seperti mana dia menginginkan kamu.
Nah, ini adalah sebuah hasrat dan keinginan daripada seorang devil ini yang penuh dengan hasrat dan keinginan terhadap diri kamu. Please do not ignore me. Janganlah tidak mengendahkan si dia. Dia tidak mahu ketika kamu tidak mengendahkan dia. Dia ingin kamu sentiasa memberikan perhatian ya kepada dirinya. Baik teman-teman, kita akan buka beberapa initial untuk mengakhiri pembacaan hari ini. Teman-teman, saya sering sarankan ya, jangan begitu berpatokan terhadap initial dan zodiak. Itu tidak penting. Apa yang penting adalah pembacaan ini secara keseluruhan. Pembukaan zodiak, pembacaan zodiak dan pembukaan initial ini hanyalah merupakan bonus sahaja. It's not that important ya. Ini hanya merupakan energy. Ini mungkin initial kamu ataupun initial si dia. Nah, jikalau tidak ada, tidak mengapa teman-teman. Ya, tidak perlu bikin pusing ya. Ini tidak penting. Ini hanya merupakan bonus sahaja. Jikalau ada, then it's okay. Baik teman-teman, di sini sepertinya kita ada huruf B Bravo, G Golf, J Juliet, N Norway, Q Quebec, T Tango, C Charlie, Y Yankee, W. Dan di sini ada huruf R Romeo, I India. Wah, banyak juga yang terkeluar hari ini ya. H Hotel, Z Zebra. Pasti ada sesuatu yang bakal kamu raih di bulan Ogos ini teman-teman. Sama ada komunikasi daripada pihak si dia ataupun bakal ada pencerahan ya, keberkahan buat kamu di kehidupan kamu secara keseluruhan di akhir bulan Juli ataupun di bulan Agustus nanti. Teman-teman, kita aminkan sahaja yang baik-baik. Jikalau kamu benar-benar tidak menginginkan orang ini, kita aminkan keberkahan yang bakal terwujud, sebuah karma yang baik, karma yang bakal kamu tuai di bulan Julai ataupun di bulan Ogos nanti. Baik teman-teman, sekali lagi B, G, J, N, Q, T, C, Y, W, R, I, H dan Z. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini ya. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Teman-teman, teguhkan kepercayaan dan keimananmu and keep spreading the love you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys in my next video. Bye, take good care.